Hello friends rok, teisa haino hai lamsogo norokno tinin video kwtal norok nai tongo Energetic Tiprasa YouTube channel. Hingka hingkai tinin video title nugwi norok saimankha na, ang mane maximum time no patients rokni hoite o complaint khwnao do je kuchukmani file chakha, kuchukmani file chai paikha already, but kuchukmani hamya. Tam khainai? Hingkai maximum borokno kuchuk hangka hingkai medical shop o thangwi mane over the counter bithi pai chao. Kuchukmani file chao ta, but borok nugo omo chamani pore phano kuchukmani hamya. Hingke amtwi complaint twi maximum time no hospital ni OPD o, outdoor o or indoor o phano patient phaio admit wngna bagwi. Plus jephuru mane practice khaio aphuru bo amtwi maximum patient no mano je kuchukmani file chai paikha but kuchukmani hamya. Hingke omono tam khainai khaiya solution. Hingke phaidi chwng omo tini discuss khailainai o video o. Hingke friends rok, o video no start khaina swkang ang kaisa norokno sairwna muchungo announcement. Ani channel o recently tabuk 10K subscriber complete wngmani bagwi ang kaisa giveaway contest tonijak. Hingke norokbo jodi giveaway contest o participate khaina hingka hingkai ang tabuk je sai tongo charta step no follow khaidi. Number one step wngkha ani YouTube channel no subscribe khlai ridi, Energetic Tiprasa YouTube channel no. Number two, o ani giveaway ni video, je 10K special giveaway hinwi je video swnamjak, o video no norokni jesa phano friends or family members rok bai borokno share khaidi, jekunu tinjon borokno Facebook o or Instagram o or WhatsApp o phano, jekunu jaga any social media platform o thangwi tinjon borokno share khaidi. Khaimani pore next step o je 10K special giveaway ni video o thangwi norok comment khaidi. Jesa phano kaisa comment khai rwdi ani channel ni somonde, plus nini para ni bumung tei plus nini mung kisa swi rwdi ta. Hingke atwi khe norok o je giveaway contest o participate khlai mannai. Hingke phaidi tabuk chwng lekari tini video ni topic o phailai siwano. Tini video ni topic wngkha friends rok je kuchukmani file chawi simi tangwi kuchukmani hamya. Hingke tabuk to friends rok norok nugwi mankha na tabuk je season change wngwi tongmani jora, sajlang theke maching jora phai tongmani jora, hingke tabuk belai kheno kuchuk kongrai manjagwi tongo. Kuchuk kongrai wngo, tarpore kulum kao, kulum kao, kuchuk kongrai wngo, onek kisu tabuk recently mane complication nukjagwi tongo due to weather change ni bagwi. Hingkai maximum patient ano phaio je kuchukmani file chakha but still kuchukmani hamya. Hingkai mane abo tang bagwi wng hingka hingkai tamo ang norokno sawano je kuchukmani wngkha kaisa symptoms. Symptoms bolte kaisa mane ruk wngmani bagwi bini symptoms or mane lokhon hwnwi jeta ta amo nukjakha ta kuchukmani kaisa symptoms. Hingke tangwi kuchugwi tong hingka hingkai basically abo jodi chini khaklabo othoba chini airway o, upper respiratory tract or lower respiratory tract, chini upper or lower jekunu airway o, mane jodi lungs o othoba chini airway o je trachea tongo, bronchus tongo, ah jaga jodi infection wngkha hingka hingkai infection ni bagwi tamo wngnai o borok as a symptom hisebe kuchuknai ta, mane kuchugo ta. Hingke plus kub kuchuknai, lubo lumnai, sori aro nangya wngnai, durbol wngnai, amorok kwbangma associated symptoms wngnai. Jodi kebni respiratory tract o infection wngkha hingka hingkai. Hingke tabuk o respiratory tract ni infection ni bagwi se as a symptom hisebe o borok kuchugwi tongo, lumwi tongo. Hingkai tabuk chwng jephuru kuchukmani file chao, tamo bo abo kuchukmani file wngkha cough suppressant, mane o je kuchukmani symptoms no komirwi rwo ta. Tamo jodi kebo borok kuchugwi tongo due to infection ni bagwi hingka hingkai, jodi kuchukmani file chakha hingkai abo o kuchukmani bithi wngkha cough suppressant, means o kuchukmani symptoms no komirwi rwnai. But o kuchukmano completely cure khaimaya bwle, abo hambai khe hamrwi mannai ba. Because kuchugwi tongmani main reason wngkha infection ni bagwi se. Chini airway o, upper respiratory tract, trachea rogo, othoba nini bronchus rogo, lower respiratory tract, lungs rogo jodi infection wngkha hingkhe se o borok kuchugwi tongo. Hingkhe bini kuchukmani main reason wngkha infection. Hingkhe o infection no se treat khaiya hingkha hingkhe bwtwi khe nwng o kuchukmani file simi chaile kuchukmani hamwi tongnai ba. Hingkhe amoni bagwi no khe borok jodi kuchugwi tongo hingkha hingkhe abo due to infection ni bagwi, maybe bacterial infection, maybe viral infection, maybe fungal infection, kwbangma type ni infection wngwi mano, jeni karone sometimes pneumonia rok wngo, tarpor upper respiratory tract infection, lower respiratory tract infection, pneumonia, othoba TB infection, kwbangma dhoroner infection wngwi mano. Patient ni upor depend khai. Hingke aboni bagwi no kuchukmani file chakha hingke just o kuchukmani je symptom amo simi suppress wngnai, but permanent cure wngya. Permanent cure aphuru nangnai jephuru kuchukmani main reason jeta infection, aboni treatment wngkha hingkai se. Aboni bagwi no jodi kunu borok kuchukmani file simi chai tongo hingka hingkai bo just o symptom no simi suppress khai tongnai, but abo permanently cure wngya ba long term o cure wngya ta, because o kuchukmani bithi bai to o je infection hamya bwle. Infection hamna bagwi abo infection bo depend khai bithi chana nangnai. Jodi kebo bacterial infection manjakha hingka hingkai antibiotic chana nangnai, kebo jodi viral infection manjakha hingkai antiviral drug chana nangnai. Hwnkhe amtwi hai khe no o je kuchukmani file simi chakha hwnkhe just cough se suppress wngnai, but o je main cause jeta agent hwnkha hwnkhe, je etiology hwnkha hwnkhe abo cure wngya ba hamya ta. Hwnkhe aboni bagwi no kuchukmani file simi chakha hwnkha hwnkhe o je kuchugwi tongmani symptoms rok cure wngya. Omono cure khaina bagwi hwnkha hwnkhe tamo infection wngkha omono diagnosis khaina nangnai, plus omono appropriate bithi rwna nangnai. So jodi kuchukmani bithi simi kebo chai tongo hwnkha hwnkhe amo incomplete treatment wngwi tongo. Complete treatment wngsukya ta. Complete treatment ni bagwi kaham khe norok doctor no phunugwi ma naijaknai, doctor norokno examine khainai. Norokni health condition, je kulum bwswk tong kwrwi, khakla bo khorang bahai khwnai tong kwrwi tong, kunu lungs o infection tongo da kwrwi da. Hwnkhe amtwrwi rok kwbangma naimani pore se factor ni depend khai, tarpore norokno doctor kaisa professional diagnosis khaimani bisingtwi mane treatment start khainai ta. Hwnkhe aboni bagwino complete treatment hwnkha hwnkhe aro cough suppressant, cough syrup tongnai, plus kaisa antibiotic tongnai, othoba antiviral phano tongnai, plus mane patient ni symptom depend khai, hwnkhe kulum hamna bagwi kulum bithi bo tongna nangnai. Hwnkhe I hope norok buji mankha na je tangwi cough suppressant or cough syrup chamani bagwi simin je kuchukmani hamwi thangya, omono hamyani reason wngkha je main causative agent je infection amo se treatment wngya kho, hwnkhe abono treatment khaina nangnai, hwnkhe aboni bagwino infection no treat khaimani logi logi o cough syrup no chakha hwnkhe se completely bini treatment complete wngnai and bo hamnai ta. Hwnkhe I hope norok tini video ni bisingtwi buji mankha na, tangwi cough syrup simi chakha hwnkha hwnkhe norokni kuchukmani hamya wngwi tong. Basically tabuk to kuchuk kongrai barwi tongo. Hwnkhe tini bagwi aswkno, amtwi hai kheno helpful medical video naina hwnkha hwnkhe ani Energetic Tiprasa YouTube channel no subscribe khlai rwdi. Nijini Kokborok kok bai medical videos rokno kaham khe naina bagwi, sina bagwi, bujina bagwi. Hwnkhe tini bagwi aswkno, till then stay fit, stay healthy. Teisa haino hai chwng malai phinai kwtal kaisa interesting video o. Till then, bye bye. Hambai. Tei video no subscribe khlai thani naisimi ta thangbai di, because norok subscribe khlai kha hwnkhe ang kaisa motivation mano, tei bwskango kaham kaham videos tubuna bagwi.